Betemu enggau menyadi semua dalam pengerindu Tuhan. Belagu muji nama Iya enggau ati lantang. Bepegai jari semua aku rinduka nuan. Tuhan Jesus bisi dindu tu. Temu enggau menyadi semua dalam pengerindu Tuhan. Belagu muji nama Iya enggau ati lantang. Bepegai jari semua aku rinduka nuan. Tuhan Jesus bisi di endur tu. Alleluia, Alleluia, Alleluia puji Iya. Oh, oh, Haleluya, Alleluia, Alleluia puji Iya. Betemu enggau menyadi semua dalam pengerindu Tuhan. Belagu muji nama Iya enggau ati lantang. Bepegai jari semua aku rinduka nuan. Tuhan Jesus bisi di endur tu. Alleluia, Alleluia, Alleluia puji Iya. Oh, oh, Haleluya, Alleluia, Alleluia puji Iya. Alleluia, Alleluia, Haleluya puji Iya. Oh, oh, Haleluya, Haleluya, Haleluya puji Iya. Haleluya puji Iya. Haleluya puji Iya. Oh. Puji mih enggau trumpet nuan, Puji mih enggau ajat nuan, Lah semua ti idup muji Iya. Oh, puji mih enggau belikan nuan, Puji mih enggau bebendai nuan, Lah semua ti idup muji Iya. Haleluya puji Iya, Haleluya puji Iya, Lah semua ti idup muji Iya. Oh, haleluya puji Iya, Haleluya puji Iya, Lah semua ti idup muji Iya. Puji mih enggau trumpet nuan, Puji mih enggau ajat nuan, Lah semua ti idup muji Iya. Oh, puji mih enggau belikan nuan, Puji mih enggau bebendai nuan, Lah semua ti idup muji Iya. puji Iya, Semua ti idup muji Iya. Oh, haleluya puji Iya, Haleluya puji Iya, Semua ti idup muji Iya. Haleluya puji Iya, Haleluya puji Iya, Semua ti idup muji Iya. Oh, haleluya puji Iya, Haleluya puji Iya, Lah semua ti idup muji Iya. Haleluya puji Iya, Haleluya puji Iya, Lah semua ti idup muji Iya. Oh, haleluya puji Iya, Haleluya puji Iya, Lah semua ti idup muji Iya. Lah semua ti idup muji Iya. Lah semua ti idup muji Iya. Ati ti kudus, ati ti kudus, ti aku giga. Ati ti kudus, ti aku pinta. Ati ti kudus, ati ti kudus, wan pinta ariku. Ubah me atiku, tempa me rundingku, ubah me penekaku, sebakan wan, sebakan wan Tuhan. Penalu ati, penalu ati, ti aku giga. Penalu ati, ti aku pinta. Penalu ati, penalu ati, nuan pinta ariku. Ubah me atiku, tempa me rundingku, ubah me penekaku, sebakan wan, sebakan wan Tuhan. Ubah me atiku, tempa me rundingku, ubah me penekaku, sebakan wan, sebakan wan Tuhan. Sebakan wan, sebakan wan. Ya selamat betemu bala menyadi semua. Kitai muji nama Tuhan laban iya meri peluang ngagai kitai ulih ninga sereta belajar ari Tuhan ngena Bup Kudus online. Kitai beterima kasih enda ngetu-ngetu ngagai Tuhan tegal pemanah pengerindu Tuhan enda kala berubah ari dulu saritu enggau belama-lama iya. Nyelai pagi tu aku deka mai kita bekenang ka jaku Tuhan ka dibai ku ngagai kita semua enda mayuh au kena aku ngingat ka kitai kena aku meransang kitai ngambika kitai terus ngembuan pengarap ti bendar, ngembuan ati ti lurus enggau pengerindu ke datai ari Allah Taala tauka penyaup Roh Kudus mengkang enggau kitai belama. Seruan aun aus, seruan lapar, seruan ingin ka ninga ka pesan Tuhan ka belajar ka jaku Tuhan. Nya alai pagi tu bata kenang kitai. Minggu tu ka diambi aku ari Injil John bagi ke 13 ayat 19 enggau 20. Ngambi kita sama bela bela mati ke jaku pesan ari Tuhan tu. Iya nya ba Injil John bagi ke 13 ayat 19 hingga 20. Ku iya munyi tu. Aku madah ke tu ngagai kita diatu sebedau utai nya nyadi ngambika lebuh utai nya nyadi ila kita deka arapka aku, aku tu meh iya. Ayat 20. Enggau bendar aku madah ngagai kita, barang sapa ti nerima orang ke dikirumka aku, nerima aku, lalu barang sapa nerima aku, nerima iya ti ngasuh aku. Aram kitai besampi sebedau kitai belematika jaku Tuhan tu. Ku ngiring kitai semua dalam sampi menyadi. Kitai mejamka mata kitai. Aku percaya Tuhan bisi enggau kita dia sebaka iya enggau aku ditu. Apai kami ke di surga, Apai kami ti pemadu kudus, ti pemadu berkuasa, ti penuh laban pengasih enggau pengerindu. Kudus ka ati kami Apai. Lalu iring ati kami mega Apai. Asuh ati kami seruan lapar, seruan aus ke jaku ajar, jaku lalau, jaku tangkan, jaku pesan ari nuan. Laban kami deka idup, idup di dalam nuan. Semua utai ke ba dunya tu nadai ulih meri pengidup ti meruan ke kami. Semina kami bulih iya ari nuan nengah Bup Kudus atau nengah ulun nuan, nengah seruan nuan, nengah nabi nuan, nengah Bup Kudus tu mega. Tuhan tulung saup kami diatu. Kami duduk nunga nuan deka ninga ke nuan bejaku. Bejaku ngagai kami ngambi kami nemu nama utai ti patut didinga ke kami, diperati ke kami, diambi kami Tuhan nyadi ke batang pengidup kami sementara kami nganti nuan datai baru ke dunya tu. Apai di surga, kami besampi Awakka pengawa Roh Kudus Nuan nyadi. Awakka Nuan ti bejaku lan setiap ati kami. Tuhan, Nuan nekung ati semua kami. Nuan nelengaka pintu ati kami. Awakka semua kami ke nerima Nuan, Tuhan, deka bempu berekat, deka bempu upah udah ditaga, udah disediaka Nuan ngagai orang ti deka ninga, orang deka nerima. Orang deka taluk ke ngasi ke nuan siku aja. Nya alai Apai di serega, terima kasih. Aku empu ti bejaku ditu, aku mega minta kuasa Nuan nya Tuhan, ti menuhka runding enggau ati aku, ngambika aku enda bejaku kediri, tang aku bejaku Nuan ti ngena aku Tuhan. Kena aku, aku ngaku tu mayuh amat pemungkang pengurang aku. Tang aku minta kuasa Nuan ti menuhka aku Tuhan, awakka aku ulih bejaku ke dikemendarka Nuan Dikamatka nuan, awak nama ti disebut ditu lagi dalam bup nuan tu Tuhan, iya nya jaku ke datai ari nuan, pesan ari nuan enggau peneka nuan. Apai di serega, terima kasih tu sampi kami nyerahka gempuru kami pagi tu ngagai nuan, Allah Taala. Ari pun tengah tu nyentuk penemu lagi semua ba jari nuan ti berkuasa. Awakka lebuh kami ningaka jaku nuan, iya ke sakit nuan ngerai, Iya ke tusah nuan merindang, iya ti enggai ninga awak ke ninga, awak ke nyadi berekat, diberekat, bempu upah ke ditaga ke nuan. Apai, terima kasih. Kami serah ke semua jaku nuan ke dibacha kami tadi, enggau semua kami ke ninga ke jaku nuan pagi tu. Di atas enggau di dalam nama Jesus Tuhan, kami dah besampi, kami minta semua tu. Amin. Puji nama Tuhan menyadi. Kita selalu dinga ke jaku Tuhan. Menyadi ti kita bermati ke jaku Tuhan tu. Au dalam dunya tu mayuh orang enggai ninga ke jaku Tuhan. Iya nya orang ke enda nerima seruan Tuhan. Enda nerima ulun Tuhan. Enda nerima Tuhan empu mega. Amen. Mayuh orang, ukai mega semina orang ke enda arap. Orang ke dah ngumbai diri empu bisi pengarap. Orang ke ngumbai diri empu udah nyadi orang Kristian. Mayuh mega sida iya enggai nerima jaku ajar, jaku lalau, jaku pesan ari Tuhan. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Kitai nyadi orang Kristian, orang Kristian ti terbuka enggau jaku Tuhan. Baik sapa pun orang ti mai iya, kitai patut nerima enggau lantang ati, nerima enggau gaga ati, nerima enggau pengeransing ati. Enti kitai amat-amat udah nemu Tuhan, kitai nemu nya jaku Tuhan, iya enda sebaka enggau jaku mensia ke ba dunya tu. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Nya alai ku Jesus ditu madah ayat 20 nya, enggau bendar aku madah ngagai kita ku iya. Barang sapa nerima orang ke dikirumka aku, nerima aku ku Jesus. Nah, kalau orang datai ngagai nuan, ngajar jaku Tuhan, atau pemerekat ke nuan dalam nama Tuhan, bisi orang ngai menyadi. Oh, kami ngai nyadi laban nyukai agama kami. Oh, ngai nyadi laban kami tu ukai sembiang nya. Berti nya enda nerima. Tang ku Tuhan Jesus, barang sapa ti nerima orang ke dikirum ke aku, nerima aku. Enti iya nerima orang ke dikirum ke Tuhan Yesus, berti iya nerima Jesus. Lebuh iya nerima Jesus, berti mega iya nerima iya ti ngasuh Jesus, iya nya Allah Taala empu. Amin menyadi. Perati ke enggau manah. Ukai mimit orang ti enggai nerima ajar Tuhan Yesus nengah nembiak iya. Nengah orang ke dikirum ke iya. Lebih agi orang ke sumbung. Orang ti ngumbai rempu lebih bepenemu agi. Ngumbai bisi ngembuan penemu dalam agi. Ngumbai penemu ti bisi manah agi. Kapa ku jaku nya, ku iya. Aku udah lama nemu nya. Aku dulu agi ari iya ngetup garam, ku iya. Ah, bereti iya tadi iya enda nerima. Nya alai terang bendar madah, barang sapa ti nerima iya ti dikirum aku ku Jesus, nerima aku. Lalu barang sapa nerima aku ku Jesus, nerima iya ti ngasuh aku ku Jesus. Nah, menyadi. Berapa lantang orang ke nerima orang ke dikirum ke Tuhan Jesus. Datai ngelawa iya. Datai meransang iya. Datai besampi ke iya. Datai nusui pesan Tuhan ngagai iya. Datai benabi ngagai iya. Datai merekat ke iya. Menyadi ingat kebuah Tuhan bejaku ke tu laban mayuh orang enda nerima jaku Tuhan. Amin. Sida nerima jaku Tuhan, sida pilih-pilih. Nitih ke takar runding iya empu. Nitih ke sukat runding iya empu. Oh tu jaku Tuhan manah, tu jaku Tuhan enda manah. Ngi sanu baru hebat, ngi sanu enda hebat. Tu orang ke sumbung. Menyadi, semadi orang nya hebat, baru iya nerima. Semadi orang nya manah, baru iya nerima. Semadi orang nya bepengalaman, baru iya nerima. Ingat menyadi, Tuhan ulih ngena sapa-sapa orang datai ngelawa nuan. Ngenataika pesan Tuhan. Iya datai ngenataika pesan Tuhan ngagai nuan, ti nuan enda nerima iya, bereti nuan enda nerima Tuhan Yesus. Lebuh nuan enda nerima Tuhan Yesus, nuan enda mega nerima Allah Taala. Bah, kini ke tunga idup nuan. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Ingat, kita nerima jaku Tuhan bekeni pun gaya orang nya. Nya kebuah kita enda tau enda selalu bersampi. Enda tau enda belajar kediri macha jaku Tuhan. Ngambi kitai nemu ni bagi orang ti mai jaku Tuhan, orang deka merekat kitai enggau Tuhan, orang deka meransang kitai enggau pengasih Tuhan nya. Kitai nemu ti kitai selalu bersampi, kitai selalu macha jaku Tuhan kediri. Menyadi am Tuhan Yesus Kristus. Ti kitai kurang besampi, ti kitai nadai kala macha jaku Tuhan, Semua kumbai kitai orang datai ngajar kitai manah. Tang diatu bejimat menyadi. Mayuh orang datai ngena nama Tuhan. Au mayuh orang datai ngena kuasa Tuhan ngaga kerja nyelai ba nuan. Tang tuju ati sida iya enda sebaka tuju ati orang ke dikirum ke Tuhan Yesus. Iya sida enda ngambi ulih. Tang orang ke enda dikirum Tuhan Yesus Kristus, sida iya ba ambi ulih ba nuan. Iya ukai merening pengidup nuan ti bendar. Iya mening utai ke di luar nuan, di dalam nuan, ba ruang bilik nuan. Iya enda merening nuan di mua Tuhan. Nya alai ingat Jesus terang tenang bendar madah. Aku tu meh iya ku Jesus ayat 19. Iya ti bejaku enggau kitai malam tu. Aku tu meh iya ku Jesus ayat 19. Tau. Dalam Matthew bagi 10 ayat 40 ngagai 42 ku yang munyi tu. Tu mega jaku Tuhan Jesus ti munyi tu ku iya. Barang sapa nerima kita, ku Jesus, nerima aku ku iya. Lalu barang sapa nerima aku, nerima iya ti ngasuh aku. Kurang lebih sama. Au, barang sapa ti nerima seruan Allah Taala, laban iya seruan Allah Taala, deka sama enggau seruan Allah Taala bempu upah iya. Lalu barang sapa ke nerima orang ke manah, laban iya nya orang ke manah, deka sama enggau orang ke bempu upah iya. Dinga kita menyadi. Lalu barang sapa ti meri ai irup ngagai murid aku ti pemadu mit tu, laban iya murid aku, ku Jesus, enggau bendar aku madah ngagai kita, sida deka nerima upah sida. Sama-sama enggau upah ulun iya ti mit. Nah, dalam Matthew tu, Jesus mega madah sama sebaka dalam John. Bagi ke-13 ayat 19 20 tadi. Tang ditu sina bisi nyelai mimit ia bisi nyebut seruan. Sapa aja orang nu ulih nyadi seruan Allah Taala. Au. Ti nuan nerima iya, ditu iya madah bisi upah. Nama upah ke diberi Allah Taala ngagai seruan iya? Nya mega upah ke diterima nuan ti nerima iya. Ha? Nama upah ke diberi Allah Taala ngagai orang ke diasuh iya? nya mega upah ke diterima nuan sama enggau orang ke diasuh iya. Menyadi Arti upah seruan iya, upah orang ke diasuh iya tadi dibagi enggau nuan. Upah nama menyadi? Idup ti meruan belama-lama iya. Iya enda enda ngena rupah ngupah nuan ngena reta ngena pengaya. Iya enda ngena enda ngupah nuan ngena pangkat, ngena duit ringgit nuan. Tang iya ngupah nuan ngena pegedi ti meruan belama-lama diberi percuma ngagai nuan. Ha? Dalam Rom bagi ke-6 ayat 23 ku yang munyi tu. Upah dosa nya pemati. Artinya ungkup orang ke ngai nerima. Ungkup orang ke ngai arap. Upah sida iya pemati. Laban ti sida enda arap, sida tentu enda ngesal ati, tentu enda nemu sapa sida iya ke bendar. Ngalai upah orang ti agi mengkang dibalut oleh dosa, iya nya pemati. Tanangkan ke nya ba Rom bagi ketiga, ah, bagi ke-6 ayat ke-23 ku ya. Tang ku ya, pengasih ke diberi Allah Taala idup belama-lama ngau Jesus Kristus Tuhan kitai. Nah, bagi orang ke nerima seruan ya, ya ya nerima Tuhan Yesus, nerima Allah Taala nyalai Pameri ti percuma inya idup ti meruan belama-lama ke diberi ngagai seruan, diberi ngagai nembiak Allah Taala, diberi ngagai orang ke diasuh iya. Nuan sama bempu enggau iya idup meruan. Nya alai iya enda ngupah nuan ngena reta, ngena pengaya, ngena gerai nyamai gayu guru. Enda upah iya idup meruan belama-lama begulai enggau Jesus Kristus Tuhan kitai. Nya meh asil ke diulih kitai lebuh kitai nyambut Tuhan Yesus, lebuh kitai nyambut seruan iya, lebuh kitai nyambut murid iya ti pemadu mit. Apa tak lagi ti Tuhan meri ai chelap ngagai iya, siku pun meri aku pemadu mit ku iya. Nuan deka nerima upah ti sama enggau iya. Taja pia disebut murid ti mit, tang upah iya sama enggau sida nabi, sama enggau sida bukai mega. Selagi-lagi iya orang ti ngenataika pesan Tuhan. Selagi-lagi iya orang ti ngenataika berekat ari Tuhan. Sekali lagi iya datai ke besampi ke nuan dalam nama Tuhan. Iya ke datai nulung nuan dalam nama Tuhan. Aku percaya upah sida iya sama ba mua Tuhan. Tu timbangan Tuhan. Tuhan enda meda dosa mit dosa besai. Enda meda kereja manah kereja jai. Tang utai ke dipeda iya, orang ke siap nerima enggau ati baruh sereta ke nitihka Tuhan. Nya alai ku iya madah, Barang sapa nerima seruan Allah Taala laban iya endang seruan Allah Taala deka sama enggau seruan iya bempu upah iya. Bisi upah orang nyadi seruan menyadi. Ka nuan diatu nyadi seruan Allah Taala? Ti baka nya beresaksi nuan ngagai menyadi nuan. Iya ti agi mekang-mekang pengarap. Amen. Atau iya kendang langsung meda bisi pengarap. Anang takut nuan bersaksi. Nebo nganti nuan nyadi pastor. Nebo nganti nuan nyadi gembala. Nebo nganti nuan nyadi reverend. Nebo nuan nganti nuan nyadi guru sekolah Injil. Bersaksi meh nuan. Aku percaya Tuhan ngena nuan nembiak iya ti arap. Nuan deka bempu upah. Orang ke nerima nuan, orang ti arapka nuan mega deka nerima Tuhan Jesus. Anang ngasuh arapka nuan, tang nerima nuan. Arapka Tuhan Jesus, arapka Allah Taala mega. Idup meruan nganti kitai. Orang ke dikirum ngagai nuan. Bai nya sida nabi. Ambi ke banding, Ba Raja David ti kitai meda ba 2 Samuel bagi tujuh ha? Raja David Tuhan tu dah milih ngambi iya. Lebuh iya ti ngibun kambin, ngibun domba, ngibun sapi apai iya. Diambi Tuhan dingkah ke iya nyadi raja nganti Saul. Tiap hari diau ba rumah istana. Lalu iya berunding deka ngaga rumah Tuhan. Tuhan medah ngagai iya, bejaku ngena siku orang ke ti sederhana dama Natan. Tuhan bejaku ngena Natan, bejaku ngagai Raja David. Natan, alai nuan datai ngagai David, padah ngagai iya, ukai nuan ti diasuh aku ngaga rumah aku, ku Tuhan. Nyadi, nyadi David nerima jaku Natan. Berti iya nerima jaku Nathan tadi laban jaku pesan ke diberi Tuhan ngagai Nathan ditusui Nathan ngagai iya, berti iya nerima Nathan, nerima Tuhan mega. Nya iya terus nyadi raja nyentuk ke diatu mega dama Raja David agi nyadi raja. Iya siku ari dama orang ke nyadi ke nurun ke penatai Tuhan Yesus ke dunya tu, iya nya David. Menyadi ti iya nulak Natan ti bejaku enggau iya laban iya ngasai raja, tentu iya enda bempu upah ke diberi Tuhan ngagai Natan ataupun upah iya ke arapka Tuhan. Sida rasul, kitai macha cherita-cherita bala rasul ti nusui pesan Tuhan. Mayuh mega orang nerima, mayuh mega orang nulak sida. Tang lebuh orang ke nerima sida iya, nama utai terjadi ba sida iya ti kitai macha ba Kisah Rasul keseluruhan bup Kisah Rasul nya para rasul pasal satu sampai ke pasal ke 28. Nama utai ti nyadi ba bala rasul, nama utai ti nyadi ba orang ke nerima, nama utai ti nyadi ba orang ke enda nerima. Nyadi baka nya mega seruan sapa orang ke nyadi seruan Allah Taala. Baka nya mega malaikat, Tuhan bejaku ngena malaikat. Tuhan bejaku ngena nembiak Allah Taala. Tuhan mega bejaku ngena orang ke udah diubah iya, orang ke udah ngesal ati ke penyalah diri. Tuhan ulih ngena sebaka ni iya bejaku ngena burung kak. Ngasuh burung kak nganyung dagin, nganyung roti ngagai Elijah masa iya berpuasa. Baka ni juga Tuhan bejaku ngena keledai Lebuh Balam diasuh nyumpah orang Israel, ha, keledai dikena bejaku. Tuhan ulih ngena ribut. Tang enti Tuhan ngena mensia sebaka kitai tu menyadi. Lebih jampat agi kitai mereti ari iya ti ngena burung, ari ti ngena kabut, ari ti ngena keledai nyangka kitai tusah ka mereti laban jaku iya enda sama enggau jaku kitai. Amin. Tang enti Tuhan ngasuh bejaku munyi jaku kitai, tekenyit kitai. Amin. Nya alai menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, sida datai ngelawa nusui pesan Tuhan. Sida datai ngelawa nangkan kitai di dalam nama Tuhan. Sida datai ngelawa kitai meransang kitai hidup di dalam Tuhan. Sida datai ngagai kitai ngelalau kitai ngambi kitai enda limpang ari Tuhan. Sida ngelawa kitai, bersampi ke kitai ngambi kitai seruan bisi pemenang ngelaban kuasa-kuasa pemetang ngena perkara sampi. Amin. Tuhan ngirum ke orang ke endang udah dipadu ke iya, endang udah dipilih iya. Nya alai nuan ngaku tusah ka mereti ke tu. Au, Tuhan ga ngena orang merekat ke kitai. Amin. Enti kitai nulak tu nama penyadi kitai? Tentu, pemati belama-lama udah nganti kitai. Laban kunchi pengidup ba Allah Taala. Iya megai kunchi pintu serega enggau pintu neraka, semua nya ba jari Iya magang. Nya alai, diatu meh maya kitai belajar ninga ke jaku Tuhan, belajar nerima tiap iku orang ke dikirumka Tuhan laban Tuhan ulih ngereja utai ke enda ditemu nuan. Amin. Ti kitai belemati ku ti ke disebut iya ditu tadi menyadi. Lebuh sida nusui pesan Tuhan. Lebuh sida meransang kita dalam Tuhan. Lebuh sida ngelalau kita dalam Tuhan. Lebuh sida mai kita besampi dalam nama Tuhan. Merekat kita dalam nama Tuhan. Menyadi. Seolah-olah baka ke nadai reti utai dikerja sida. Laban semua utai ke disebut nadai le daripada mata kitai. Tang iya tetap bisi, iya nya di serega. Nya alai tusah amat, mar amat kitai ka nerima orang. Au. Enti orang nya enda temu kitai, au. Kala ngereja utai ke enda manah. Tak tiba-tiba iya tak berubah. Ti semua iya te bersaksi madahka jaku Tuhan, tusah kitai ka nerima iya pelaba aku. Tang enti kitai berematika jaku Tuhan Yesus tu, kitai tentu nerima iya. Nya alai ku iya, kitai sama nerima upah enggau iya. Indah meri secangkir ai chelap pun ngagai iya. Kitai mega nerima upah ti sama. Lebuh meri ai chelap pun ngelaluka penatai iya pun kitai. Kitai mendingka jaku berekat, jaku tangkan, jaku peransang, sampi iya ngagai kitai. Tetap ga kitai empu upah ti sama. Tang enti kitai nulak, nya baka reti kitai nyangkal Tuhan Yesus. Ba Matthew bagi 10 ayat ke 32 enggau 33. Barang sapa ti ngengai ke aku ba mua orang mayuh ku Jesus, aku mega ngengai ke ba mua Apai aku di serega. Tang barang sapa ti ngaku aku ba mua orang mayuh, aku mega ngaku iya ba mua Apai di serega. Reti nya, barang sapa ti nulak Jesus ba tengah orang mayuh atau pengenggai ke Tuhan Jesus ba iya mega ngengai ke iya. Ti iya ngaku Jesus, ha, nerima Jesus ba tengah orang mayuh, nya Tuhan iya, iya mega diaku Tuhan Jesus di mua Apai di serega. Nya alai ingat, sapa ti nerima iya ke dikirumka Tuhan Yesus, nerima Tuhan Yesus. Sapa ti nerima Tuhan Yesus, iya nerima iya ti ngasuh Tuhan Yesus. Awakka nama Tuhan dikemesai dimuliaka. Terima kasih bala menyadi, jaku Tuhan kena ku meransang kitai enda panjai. Tang ba minggu-minggu ke bukai kitai ka ninga baru jaku Tuhan Yesus. Au. Percaya ngagai Tuhan. Terima tiap-tiap jaku Tuhan. Ingat jaku tangkan Tuhan. Ha? Ingat jaku lalau jaku ajar Tuhan. Awak hidup kita semakin hari semakin kita rapat dengan Tuhan. Bekeni pen penguji datai deka ngeruga kitai. Bekeni penusah deka ngemisah ke kitai ari pengerindu Allah Taala. Kitai tetap di dalam pengerindu Yesus Kristus Allah Taala enggau Roh Kudus. Amin. Begulai enggau orang-orang percaya. Begulai enggau orang-orang ke dipilih Tuhan. Begulai enggau orang ke udah ngasih ke berkat Tuhan. Awak ke nama Tuhan dikemesai dimuliaka. Nyalai terima kasih aram kita yang bejam mata kita menyadi. Aram kita besampi. Oh Tuhan, kami sekali baru. Terima kasih ke jaku Nuan ti didinga kami. Saup kami ini jaku Nuan enda cukup terang, enda cukup dalam. Oh Roh Kudus, saup kami. Nuan ngasuh jaku Nuan nya dalam ngeresap ke dalam setiap ati kami ti mending ke jaku Nuan pagi tu. Awak kami belajar ninga ke nyawa Nuan. Belajar deka ngasi deka taluk ke Nuan. Awak kami belajar nerima setiap orang ke dikirum ke Nuan Tuhan. Taban kami nemu nuan udah di surga. Tang roh ke nuan bisi ba setiap iku orang ti percaya. Kami nemu mega nya nuan mega Tuhan. Kami nerima sida enggau ati ti baruh. Kami nerima sida enggau ati ti andal. Awak ke dama nuan Tuhan ditemu orang di serata dunya. Tuhan berkat ke bala menyadi aku ke udah ninga ke jaku nuan pagi tu. Dini penduh sida diatu Tuhan benung nunga nuan secara online. Tulung Tuhan iya ke sakit nuan ngerai ke iya. Iya ke tusah ati tega pengirau. Tuhan tunjuk jalai keluar ke iya. Ayan ke pengasih nuan, pengerindu nuan ngagai sida tu Tuhan. Iya ke suntuk sendat mega Tuhan. Tolong sida. Beri utai kena ungkup sida Tuhan. Nyangka sida putus pengawa tegal kami diatu terbunsa laban coronavirus tu Tuhan Yesus. Tolong sida ya. Awak ke orang ti bisi nemu meri nyali ngagai sida Tuhan. Oh Tuhan, bala menyadi kami ke nadai pengawa, beri pengawa ke sida. Bala anak kami ti benung besekula diatu enda ulih besekula tegal penyakit tu. Virus tu mega Tuhan tolong sida belajar online. Awak sida belajar awak lalu mesai ngemulia ke nama Tuhan. Tuhan terima kasih. Tu meh sampi kami. Terima kasih ke jaku nuan didinga kami Tuhan. Taja kami udah ngetu bejaku bekenang ke jaku nuan tu. Roh Kudus. Jaku nuan terus terus ngau kami semua. Terima kasih oh Tuhan. Puji meh nama nuan. Pagi tu dalam nama Jesus. Tuhan ti pengelepas kami. Kami ada sampi. Kami minta semua tua kedama nuan dikemesai dimuliaka. Dia tu ngau belama-lama ya. Dalam Yesus Tuhan kami. Udah bersampi nyerah minta semua tu. Amin.